Te voy a decir cómo puedes salir de las deudas con la reparación de celulares. Hace 6 meses empecé reparando celulares de mis amigos y poco a poco fui construyendo mi propio taller de reparación de celulares. Y en este corto tiempo impulsé mi negocio a más de $5,000 mensuales, realizando buenas reparaciones a los celulares. Si de verdad necesitas aprender a reparar celulares de manera profesional, comenta la palabra celular para regalarte un descuento del 75% del curso virtual de reparación de celulares que contiene más de 100 lecciones y acompañamiento de los ingenieros.